No, happy birthday. Salamat. Ilan ang liempo? Ako liempo. Ako din. Isa, dalawa. Ako liempo tsaka tosilo. Puro sinigang na. Tira muna kami ng ano. Ilan? Dalawa? Sinigang na. Ikaw sisling ka rin? Hipon. Yan sinigang mo. Sabaw. Dalawa sa inyo? Hipon. Ay, pork silog, isa. Tira muna kami ng ano. Yan na. Mga isda. Ano yung fish fillet? Valenciana, single. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa kilo. Happy birthday. Salamat. Dito ka. Tama na. Ito na ang pagkain namin. 58. Ay, 50. 50. Kasi Happy birthday. No, isa pang picture. Yan ang pagkain namin. Ay, ni Mama. 1, 2, 3. O, tapos si Solo. Yan, happy birthday. Sabaw nito. Saan yung tayo? Saka picture, picture. All na. Tapos na kami kumain. Ay, bus. Ayan. Puro at simulots. Bus na yun. Tama, Mambiti. Puro at